Maisea kulingit rangamiu lo dam rangak lo giwak lubu bra Dios. Umodar saklangar rangamiu tonget tilgir siungel a Dios madawil arungul. Tiagi damra rolel omul el mululu a Dios el giriu lo dorsi. Ubul Dios narayang da gimal ol dang sakamal maring asulem. Kamal masaur tial liliak sil saka gilingay mungmuring tial press conference. Maran masaur president tergamam mar ada lo riol lo bangele rakis ela badangam maul ruwi milgiram. Sebab edam Dios el malmol maldor el gire la club kle lang claim odong selang claim el alto tadam Dios en somam lo dong si ya edam claim me mumrenga sulem el gire la aktisi ela belumam tel urula belumam ngar madam klau merang kamam ngar madam maul etingi masuk pertama mukasih tengah ta belu lo rupa kara Dios. Agi mer madam alto ta odor sitya press conference olite edam Dios ko se bomong tigai grau lele mora ulobong agi rogul togol momdung e masao der alto tau pol mukupal lang klem e bol modang sang klem mangara alsen kamam mar adara plumam bol suel blatak laul do swam marang mam gira direction ra plumam gimran mereng asuyem di bloel ngarang klele Yesus Kristus nia dingar edau lo sebelam amin. Maluil tutau, otro le kuntial te ale bogo susra ibudul maraklay, marbugul belau, bilong me ebiraklay marmasil belau, Vice President Oilo, mar cabinet narte la banged, e mal tubet se luil tutau mora speaker, marugul delegate se la banged, iregal omtera senate narte la banged, senator Nakamura, susri mar president marugul senators. Diregal sokal kuntial te ale mosusra chief justice ngiraigalau, Marbecal justices, governors, speakers, marlators, Raigarugul State, Rablur Belau, ma Tobets, Susri, and Marbek, other Belau, Mangara Ayan, Morhocharigi, Mangara Rablur Berel al Sils. Kida Tianga Mal Tobets, el Silsling, Kadmosaingra Imorabile speaker, Tianga Momon 9-5. Asil 12-5. Ana ini saya kira ngasih net dengan kamu. Di, kalau katakan 12-5, makmal soal utial mal mereka sulim. Tiang teraigella algida ulumarasa datur office, losen close to telel, adoriol girel. Tiang Allah النية بدأ introduction تيام ل 12-1 تيام سلا النية أمامس تيال تورا أول سبلا مكيت غار ألسير أبلور بلا مليسيري مليسير أو توتل الله مليسير أيجل كذا سيد المرول لول غبايا أول سبلا أيجل مكيت كلالو ألسير أبلور بلا من متل تيال مال مرينا سولل أولبيرا غلولا ل process away say seldo tang tralla en ngira dalom tang tri senator Nagamural tang tri mutel mo ngir sel mangani adul dorsi dit community mel mutel tangtin mal mo ngil mala qura di summarize ay qura ngar achel tialla tianga ono sera tokora o tutela alla ono ser selul da se mara dorura ad malaka bolos pe ay gaklal diregal melas masih mengenai gengnya semua trigel tira amna soi seperti yang mengarah top dari tira melakal lut mau soi seperti serkau tu tira langar sel tiang awar lim moria tratal dogi ungi trigel rogul tira amrut ra otutel tialla amonia testing el mortir oise rulim kadamut el milisi irsel Dekat suatu sel top lagi saya, oh ya teriak itu mengarabuk teriak ya problem. Kada merur tial bela polis gitu macam justice system gitu, moria se klamer ada belu se teriak langari, am sisi lor tahu terala, dia los pa egal, claro. Malulan orang muda lal total kada mesra a director ma Bureau of Public Safety lo bangget. Betianga will hold them accountable to the highest standard. Lekada umra lo se tiga giril role model se giril tir or tau tralla mato todis rablu lo se kama or tau tri
legion bararingi dagi moruni aiga agirel al tretara aklar. You have to lead by example. Tiam lain sing arselo segi del senator sama executive branch mo tested. Rogul ada nolio decisione tira che la safety ma health ma devo quelli dell'eco official sa gira del mondo. I see. Sula senator. You know that's leading by example. Diregal sokal diawai selo saya you know sera akshir dangarang ulmuda gulai sel FIB Act el sera temel admagal الأذرع أولبيل التملسي البصري إنجي بلولو ستوريو سيسرا البروبوزري ملقادي لقى تستريبرين مويل بارو سرا الستريبرين مويل بارو ما لم كتارون دينغوا سي الليستا ويل بارو أدريك سي المليتاي مديدا يجان hopefully سي هذا الإمبروفري إلا نعا أوكميت تكليل وسكما مملي بروبوزر ويل بارو يا البورا أولبي لترولين مقادي لق دوكما مل تكليل ما كنا نقول يجان ملي additions for example DUI kita ngaramo tel DUI di mesada tora radro mgal under the influence of alcohol ndi kita na mase under the influence of marijuana ma ice ma aigam tiam DUI ماشي diregal el ruling ma trigger adal meso is bra al ablu bela al adramo dablu ngad mo screener tir diregal le already tangar tel mal tir la gadol sis bra adal diregal mem diregal increase tir problem ra ablu bela diregal مليسي يرسل التور تيلوك عمل مال رارنال لوس بي ايغال المكيت الغار and then diregal additional protections المورا تريال تير عمل ايتوت مالوبت تير اوسبي انيسول لا درابلو بيلو timok muigang mal mutum ng asunum speaker mar delegate sa floor ngartia speaker ganay of course delegate Gibbons floor leader Umetaro ma delegate Lulgo mga senator na kamura tirgang dangal sistema aktimulo bisani ma delegate Landisa Stephanie ngir oime sula gida mera segal luriora requires sometimes compromise and the most importantly self cooperation modula alla I think in this case mlewil gamna lulil mutel mawmil makmal meringa sulim by so kan wate al mistera you know both houses muluk el eda igel comments setil girel agumra setia ST tiang ST HT house bill kadama misteri other house sa telen kom musese emro kom sa senate adilungi kabo yung speaker Walawil total mergider el beklado roguya Galar bitanga ka Chairman Gibbons, Chairman CC ingaya pa imal luwak klol periodo tial. Hindi pagumterang mamagi wase agi idire kal wasenet mal undas waigil. Mo ulit egdo tiri tial tokora drugs waigil do ngelo sikada blue bela ul zero tolerance el mortial tokora drugs. So beto kay gigil ko detail rural giblor nga House of Delegates and the Chairman Gibbons mutiragi adalah CCA tiragi daman leungil logro lokong kelas Senate magil bukleb eslula sul kimulda sul tu so hindi awri uling sei dia ula orang de kimbru terngi selo bangkel belaul el CC el marroba ikan tinggal drugs ige gida sebagai makmum presidente bodo sada igel no detail magil me kami urel kami tie yang somi wa inong somi mo bangikil detail ending na mo tikatam mandi say gida sil kuram de ulebong al gimo balula so sil gimo tolor kaw mablu bela ma senet gut paklitiang al mo se el so baklia belwa marang al gedra trakosi inge gida musulan
Sula Speaker, ulitra Senator Nakamura upol comment sula. Sulange President ate alle mga sulyar bek adro ul tianga maral mlo tigi bil meud ndim le klo om su bungi leng tituo ko leng ang gida dal dire kal kom daso ikel tigal ngal geda al matak le e mo spegal makit kar makdamalas malo sigra ungil dire kal tokora rehabilitation al mortir endi el celti alla el besalla el gimblem changing ya adra seneta sing el anya obomola test en weather en making egal git el schedule 1 2 3 4 ultimo kra marijuana e pa second el test el on positive e mombre lo len di diul mugul la marijuana ma ice mga malas na siya adal trigel designated employee ngara tokora bulis ma trigel gidal even ma nurse ma toktang magidal elected leaders nga sila la definition na siya trigel adal orior tira a decision tira ma rerira affect a safety ma health ma lifestyle tigiging mo malatest mo dimok gid elected leaders mo gel mo lokoy you have to lead by example baktingul mor segi de direk olingit tigigid al adl kuktira all traw gal makit klalo mar ngal gid masal ultianga manna momring lu me imrak weder aklungel ngarang di ka mo melar sel pel sel mang kadolingit tila se mem ngeswe Vice President tablada ada duuni de malas medira kalau ngosir tiga i del ada medira al addict reigang le tadriga ngalge de pepirkit mang dia kaso del kukti mga simra rogul ada mo dia mo dakar ada ngil bulu ye del malas mal help perti sel wal mo last di soka di o aisling dia nga katangel kum das wegi lira dia belura even ma belura amerikele mal makasay di nga al set ya la asuko mo positive in consider the possession less than a gram. El silo tuta clown. Okay? Se ngaramong a possession na kabaldor tiyak lalo. Di lang asumo ka mo positive nga al sila patingin. Eka si charger ka a possession. Makadang mo kargikling mal makital lalo. Direkal mal affect rap to kol ngal get mangal raskul. Makadang ngit la se sabetel kaya so roguy. ثم سيرتي إذا الجد العاديك ترني لله بالوضع المويل هذا بسولار تقال بيشنتي جيدة بقتهم يوم سولا سنتور نغمورا ما سيد الواسع قال أدين جامبرنا غير يومولل تقال قرا دي مرال سيل لومان المرين لومان اللي فلو تطرلا أبوذو دعالي أسي كذا دعادورو لا يقال لا الكذا سواد المسيم رارات سواد المرورا هذا المهم كتاب كلام كتير، ويسي، سواد مثلا عليه لا أمم المرين لأمم بوم غريك لا مرود تري، ويسي كذا سيا مال مقتك، that's deterrence. عندك السال ولا راسين أبولو راسين قوادال، عندين سير 25 years مال كمان التاين، من سواد اللولي سلول داس ولا دسورة على كده راسين لا كبوم مرود تري، لا تياتهم اللي أختار رقم. mal mereka sudah la senung la pastor masih mengerti lah mungkin berarti tahu tidak mal mereka sudah media mengerti Miss Sungyama Miss Reklay ada la Mr. Soladab mengenai lah se ngaria radar sel kami tirgi dera just say no to drugs. You see? Martin, Minister of Justice, First Lady, umral waset tialla, clout to trail and what maki Michael Tol, rural dorur el arrak, el malasma, el masadan, stop, rotrulel, masisabella, blur de long.
Di waigel blado nga dekat si Eldilla, dekat si Eldir Bulis. Dos per tia limol belum. Tia nga angara algida ol tautni rogui. Magdamre nga sular atra belul dire kal mlamgi sen mem ta adire kan ma to ka messenger ma to kal different el ways algid tira ways algid wase kam checker sigid blai kam checker say. Again, close to trail. It's all of us working together. Manangare ang dos pa igal tirgal uk mga taklala igal belu al tira diulla badre daranga ramol me al masil belau marugul belau al help pergi del tirgal la miti igal garana tirgal ngalget al help pertin mo podoru la igal nia moro idir gidra igal al tokoy tirgal kadamla increase igal program rigidra school al malasam al wase grado ng masera nagede edol ko ba tiraigang mang I know that mlekamang le Senator Nakamura speaker hindi kadaw maral wase maralung illa amlam katmok sisi illa el cedros pernil el nia olgobay autrulel mo sis bela la claro al serablu beno madilungi le boksai o el merbulis at saing adam masai irtiale cover letter oi oi minister obiang oi ma minister betul di belakang organizer kami ma minister special advisor Jenkins Ada dok taychok oh okay okay yang ram loy signature ¿Dónde se está? Rakmusan elal silseng May 6 6th day of May. Okay, 12-5. Yay. Sudah. Mother's Day. Oh. Kita man meringa sudah. Hopefully 12-6 sa diogi bulan maral me. Klubuk? Okay, sudah. Gila minority team dia kira. Yeah. Can I just ask 2 questions about the bill? Okay, sure. This bill. Oh, Just to nanti clarify something with this bill. Mr. President, I only have 2 questions. Gilel Tialla. Awana, maybe lama Senate, pasang minimum 25 years. Also kuma sel part parole. Lakalwi dito sa sukuma ka-serve rawandur dara sel temel mokalbusin sa emel mora parole. Is that going to also affect this? Alube, ako ko nga saying ada ngwa korta sa kakalbus 25 years el al time in sab el deserve ra wandur da tur maringi
parole board daw release ringi makakera wa say tiang tella ang chancer siya uben di malmal desisyon. Sulang malungil gere mangal tanga tiang chairman JJ ra senate mo aguni team help pergidel answer the question. Coming Mrs. Raklay, my recollection, it's been a while since lagi morut kalbil. It's been a while, and I think say the naging touch sel issue at a parole, masay the 1/3. Generally a parole skuma adamor a parole ngaringa igil kagrosal crime ngaringa kagrosal temen di sel wal general the fourth rule as 1/3 the churba 1/3 e kore to. Obviously, in Sabi Ella Cortel Kula and Diakabum eligible for parole. Basta 25 years. Say discretionary ka na rin. Siya di kalangatella. Yeah, hindi ka ngatella. Di discretionary ka rin. Ngatella say whether you like it or not, kung kumamala na 25. I see. Work release, ada ka mo sa affected ka o ay kali parole, kumamala na 25. I stand to be corrected. Ati itara follow up nga mal gora strict mang sabira adal di as you say sabel di ngaring itel kara padingit mo mutarak kasel possession ma question ilang asa ngaring kel kuk terms ra nga alela hospital mo nga seora rehabilitation amle tara mondaira klamatera tamen medel anga wasay hindi ka resources ra blur belawol الهيد برار هذا الغرب مرسيجي التقويرة rehabilitation من قدمو expect لا سيا أوتوتيل تلا على أمال ممرين إلا مبتوق هذا الأمو إيقورا Ministry of Health Minister ما أكيرا واسي hospital mo ngarinya resources ringil sa government ya ngal ubang gila mutul mo langit tangis sul gila la tiungilak hinjir se presidente ngil tutaw lay ko maradra media nga kadirel sera kreng sulwase igal tablol blar olbira glulaw amla compromise Richard ya gidel giablal signing ya president yak nilul me magumes ringil le sogal mo tangel waseng raigel guknya mo impact ra Ministry of Health and Human Services so kamama all this time agi makatatal draft ra selngia mo draft policy ra blur belaw le se by law ang Ministry of Health and Human Services ang lel merur sa gidel ngaralel merur sa gidal drug testing policy ra blur belaw magim lagut makli emroe puta hold to it let yay gidal laul lengar nya ma impact ringil mor sa gidal drug testing policy ra mam mangungilar ngudleng elalblal sa nga president yagi molmo to revise ringi almo conform with yagidal besal la al maringir al sales adre galungilar ngul milsa sel la al blal sa nga president ngara al sel awas sa bekal ministry ra kabelmenter belaw al tira tirgel adrir a require al mora sa igid al mandatory drug testing ra blur belaw tirgel ya mo take care sel kostrar adrir sel gim conduct a test ra ministry ra mam mang all along ya Ministry of Health and Human Services haber sa igid al koster rogir hindi tiya igid al laare lang amak ngar aliya igil bekal ministry al ngar adrir mo require al mora drug test alma take care sa ma-assume sa igid al kostra sa igid. And then of course, ngok ngaringi sel tara part ra la, alngiya wa sa igel ludo dalngiya the recover through prosecution ma ay gigid igel me obi mangaringi igel baby raw do dalnga Ministry ra Justice, maguk ngaringi igel ludo dalnga Ministry of Health and Human Services. Algok nga loreor el malisi ay gil to rehabilitation tirgay gil gok gidelo lang se ortir al gidel ti ay gidel to era maknital garab lur belam related question el morsele senator no menciono sele kwaseng kaniya other el users el mo sa position majority of research abroad was say when you treat users as harsh sentence in my users and all detrimental akmal kamendra holistic approach to Allah and din nariya consideration sa gidel was say
tirigel kukti users. When you, like, because our research also shows was the more harsher the punishment, kasi mani consideration say kasi hospital ang prepare del mo o assume sel role was help users get out of drug use sel psychology behind the many things that it takes to lo to dia adel ngal makita el mo dia los pe. Mlaringi sulangi mlaringi ay gali consideration and morsi. Mga maringi asum trafficking adim la exception and morti. Sumo ka duli larung lo tarawe kamamulus mlase gid kloten. Kata na tsara la ang di lagi touch say selga parol. Ding dia kasi entar dia ka involved sel part sentence ringi of trafficking al mo suspended malo ka mo gi karon. Ma dia ka di imol work release possible mal sel say. Di aso kuma adamora parol inda sa la parol di aramari ngari ngel guidelines el gibil string al selala 1 2 dori ngang maral remorseful ngang le first offense ngi ngang le wara klunga le gida gire la parol lo spera el decide ngara mon dim la guidelines til di gila guidelines til tu el setiang nasibel ngari nga parol gire mo wil medit la singal adang eligible maluban dia sel dabora Sel the bora igale sel la set igal user. We were aware of lasingani users sel tirgegi el mosmer tial al malalgar. To siger ni le trasme lo siger tial el better tamlestatra opioid gore gradually tamral moragal makitel gar magi ul meserngi. Mang buto ka meeting el gimle conduct of la ministra health from la vice president el masala se magrada rehabilitate ti direct el se gimle ngilo li al sel la akmo gimsa nga klisi el agorto mas kuma ada nga possession umsi de trigger users sa di charge ti la possession agorta nga ringa sentencing guidelines es el di part malubeng instead ra masa armari el 5 years en sabe el di parte seguida 5 years malum seguida el necessary sentencing la possession agora si rabel ang kalbi kasi ngang manliger el buy mil attack lang gatangel ngang sabe el mora rules at the rehabilitator ngang remorse gaya de los issue guidelines sa game rilu seguir klisi adun sa makargaril instead ra di sendia ka guilty aramari el 5 en momento seguida el user asen kang ani at el seguida omisen de la blo america la waisen ay de guidelines certir ling waisen gel mologoy hasta disa sen madadi study ma experience maningil la sing kaya vice president ng aktian nam tirap to kortir maklam tirap to kortir sel di nga ada di blakating na ng osmir blakal bus sel la top den kang amlamo may na mo bioter ni so ngira the rehabilitated tir maul mga gimlo o langit la sel banyat top da bebira udo del moral rehabilitation and then it yal gukmal mil budget so mesering ila since bedel go top da mutu baby ranges mo rehabilitator other experts I hope pak na insya question. If I may, President Adilungil, may the bagat klit yalla tiyang moral government employees tiyang mukte ngi atames cleanser tiyal employment ra government travelur belaw luwase o mga government o maurior ra government travelur belaw and diakal girem involve maluben diakal girem malay amaknit belgar say gid ya mukte tiyalla tiyang alak alwide senator Nakamura tiya bol guk lowreol morar adal guk ngar outside o guk ti adrablu make sure ang kada apply ngil mortir gay gid lowreol ra government travelur belaw ngar nya imorir el morti ay gid lor lo mangat maklela o akloka go di la maknital garra blur belaw tirgay git sel test positive for the second time esay gid ya kawa mo regla urior margo guk maangar nyate al mo tutak ra possession ra maknital gar may gid ay gid guk part ra rehabilitation ako kick in and mesoy sabe urior dim le sokal maktakli say gid waset yang alitial blalgat maklia olbira lula blal sa nga president agiril employment travelur belaw adalo rior tial government belaw sula vice president la tial adrigal legere al wati mutu miskida summary mala quradi let me go through it again
adilungin. Magot rule ngoise. Tiang alla المليسي رجال requirement هذا الورور قبل. So it has to do with testing or apply الموريور. What are the requirements? أما أتو تقلل ما ديس ميسر الغراوريور. ما قلت رولين نامو require mandatory drug testing. ويجي؟ يعني نامو ده once a year, نامو twice a year. ندير require الرجل هذا الموريور قبل. لو سيكون test رويرم qualified موريور. سل الغنية سنة نغمرال شو مغا test الpositive. بس كده random test. Within 24 hours نجيب نقول second test هالشو confirm automatically كم مرة كالوريور. نمو ده خسر وان رامو لا سن ده continue لوريور لقوا rehab no immediate termination. ديرغل ميليسي أيجل penalty رايجال احتيا مرة أذر روقي أيجل possession ما trafficking رجال مكيت الغار متعليه مكيت الغار ده صادا ده قديل ايس هيروين كوكين فentanyl LSD مورفين ايجل روغوي الايجام ناموريا trafficking can carry a penalty up to 25 up to 50 years قدم لا increases the fine نمو 1 million نمو ده قديل 50,000 etiqueta diri kan maklo tutren al sugum ga adlor tautralla say law enforcement officers is el penalty egangwa +5 a sentence go say minister of justice sum go police em lo tau tal sum 25 ga automatically go adori we need to hold law enforcement officers to a higher standard. ديرغل جدا متقلل واسه إرادة رانغو البلور المربلا within 10 days نجيب نوع drug test. تريال مورير. And of course سيردول صادرين التقرا DUI. So مريال موت الفلوى. أو كابون. Kadam tingel waseng ngaring yar baby rar bulis el mlamo bulis emlo adaraks tial bil dega gisang il building so dal ko ramum tingel wase ko wase 25 plus 5 on top di tiga law enforcers ndi akala wase ka automatically nga 30 years without parole adang is it designed like that or Tila, that's up to the court. Umda siya selusado yung senador, higim naman yung guideline. Help para parole board, help para court. Masaya kamo mesa yung wase. Ngal sumung bulis na mo 2 times ang moda milgira tiang ade al gira del mutem sa other tel to. Yeah, ongerul gari ka se kadam mlamo ngai tigel mlamo temel adaraks. Kadam la rongosia olbin lo masada substantial wealth. Ngari tial alsel tial bila wal sugum matamo guilty kom karaigal assets al ngarang clear kom confiscate mangmo o do del mera omsang la government lon nga sera tokora rehab ma enforcement. Ngumura lo siya sel mokta ula kadam la increase ra fine mo $1 million amo sa dal may gigidal al assets. Okay. And that's up to the court, was it? Sulang. Egeludo da tablong mura enforcement, madiri kan mura rehab. Gadi increase egal fine da collecta dos pel de din mura enforcement, dos pel mura rehab. Ya kora di last tel giri ka Vice President tamlom sa dalwase it's in ministry ungra ra drug testing ra adarir. Nga kamla rameng sirar baby rar nga ra maredra urior tokmulasing walbol laka funding al marulay kal drug test lang mal expensive makakariga se olbi lang tial maral mil budget ang komo mga tmokla budget al mal dililyak al moratora drug testing
Ang ako umesri misung yamal wase tel drug testing adiwa rala alura online mosperi diwa rala babier ngira del budget ni part operation ngi dra bekal silsileng nsoda lungil remurta so dos pe camera dos pe angara aiga part operation ngara lam lo tabdi sel cost make sure selgim testify mo olbira golo lawen aiga part a budget so sura Presidenta, visto que al mundo lo ha expanda telgi porque se el toca rehab, por amlo menciona lo hacen se el positiva ad tadi momra logro, no hay sei. Tadi momra logro, dingdiro ngani sel in order for you to be able to go back to the government, you have that 1 year mo go through a rehabilitation program. Mga uera obong and ding you have to provide babier mula sa area hospital wase oy pamla trura rehab pamle pas mla mongila rehab rakaw mle test mla mo negative esegi de ka asya mutul mo so isra aurior sila government mo kwadim na segi so kal expander say mo te alla ngarngi la chuma ko mo sada addict maybe mo spare say del kolte alla luk rehab himself or herself mo sa mutul mo so iso segi da kwadim na so kal expandering sulang. If I may, ela katamsada tora rehab katamtinge ngayar blakul nga sertim la mortel hospitare elo tadi malimay gale medel mo or ay gale oral rehydration elwa long mo meldiol to daigal makitel garra badangir and that's it. Makora wonder wase ela kadam lagut makliya masisi el bil ratora darax ako experience nga kalol nga sertigal atang ngaraw the swell since ngartia senators marteliget sa ligire la tora rehab makarapotol nga sew lang kagita delegate kibon sen lumsa ta tora rehab makarapotol kal imol blue maran make sure wasing mornya rehab center le unfortunately hospital ati ka halbol sa elol takaringin malgora klowa just say no to drugs makadamasaw ngin di tirgal ngalgeva maralo spe angeso mangarapot ang osuterin make sure that mongwa rehab nganya ko raw deswela governmental momrula partnership lovangela huriping Singapore India bolsab el tirgal ngalgeva mora rehab until such time may katugut makliya center git. So tara doruri na lalir ana igel small grants igel moktigar igel small grants really skida opportunity ma gagarusel aldabel igel asya organization gida me sengariar radar belal mudur igel urol ngara kira la blur bela maybe there's other ways el siadel degal espera government tending igel private entity as ilmem to provide igel service egida momdani sel costria partra bodo something that we have to do as a government to segada allocate au do gire tara umra lo sea egal drugs it's proven lo say you need more than just your own willpower hospera tis el adios no suga malumra seluk faith based egal ukigel shall help pergider tegidel lurio in partnership lang gala hospital sulang Presifak sebagal mutol ka di ada bebera toy ngaida first lady ngartiang minister mama member shell say no to drugs task force akpaim lo madangel wasing maran lungil ngaring rehab program rigid dia by challenge sa ada da kalbol lo siger shell help mandal no sengra mandal bong Msegi da bay close challenge na sa magrad ngoy tititigan ngalgel belaw tiram lam tara kregang elbo le nong gale elongara seguida le obis man mo frustrated wasing seldo logo en wal mal mi itute da ka tel rehab program dito mal mo kora mo makita ni sa ngaringia program mama se amam din dia kar adal may
Those pe makarada encourage our other los pa angasal civil mo. First lady ka ma minister if koram lo ngot ating nga sige ma minister di mo kora kasang sayak ngilu. That's what I got sa joiner tele task force akpaim lo matangal waseng by challenge sa ngalge dada kalbol seek help. Mandaw man sila because ng waigel lo president because ng government entity on mo katokora sa sangkalel bay adira lo sa dal involve wa kuk private clinic kalel book sa bril kora open away sige dal mandaw sing ngaraling atyale aktimo lang takla ta adik mo lasin lang ka mga tadurar at ito asing dialing because ng government at timamal mong ang klot luloid may gigiti ako at tol do ring sa balo wala nga kadiri directly ak mga tadurar other tiram na involve ngaram manda ko borse ngaram marada da kal borse ngigigidi mong you know kada mo ko to ending a service ang ang direct close pa ang sumaul mga tiral malul bangala senator ma president marokul member sa olbil wase ngani sel ludo da sel mol tiral help expandra ureri dingia endakal bol eliminate sa gidal waser ada momentitul mo osikan help sige da kung nasa biggest challenge first lady nga ata mo da kalabong a service ang aringi akmal support tra service ang ida senator ng artyang malmle fight lang naka malmle so a lot of dia rehab funding mo lang mama ko kulum marashel wase ados misia enforcement ang ingya ng nga sel rehab program ding because ang asa nakamura mal kora mal kargi krar ng gelwelaw ng mga senators to aseng giren nga niya support ng mga rehab mak awol makka sindak balway sige ng aswir nga niya program di the bong makarada encourage ang gedal bol sika helper sige dal already nga ngil obvious sige sulang program to segregate el rehab. We actually did a lot of research el girela ayale singara programs are offering in mira ayale blue. You know the bora guaming ngarinya sel lighthouse say Salvation Army invest tao do ngari. The bora wa huliping mendire kal batok. Kamama se hale gi kukme seneta se ma I think our other house se med the maklala. Babal mereka taratokoy. Lorong ko hospital. Lorong ayala obisa presidente lo siya sengaral ngeso se ped gutmok kal yele gato ko. Leng mal momring lagi din pala ro kulto ko mat leng el moradi imolla tiang presidente ada kalwi el Cadillac tiang Rolls Royce. Oy. Tial bid. Mang agi seguida agi dem ngota ko tal box al silch. Next and seguida to ra gal rehabilitation le tiam lagi blom fight im la ida ngi mama leng mama dim lagi give up la singil ngani rehabilitation fund gilen mo to ada Sulang if I can tekradi mo odo ela abebira toy sel dosaw dra tele our drug issue and get the address to me from a different angles. Nga enforcement, nga prevention, nga rehab and treatment. Rehab and treatment is lifelong. And then reintegration, going back to the community. Ngaya a president na mention nga small grants well so the different we have to look at the drug issue from the different angles celebra prevention en kada lo mesra tele mo ospe agar ada de kaldil bigi selbasi halabok ta mesrtia it's really a lot with the environment, maguk a personal experience, maapringing araat. Ding sige del environment,
all those things need to be looked at. Seldom the addresser tele drug issue kita. Adong rehab and treatment. Ang small grants mentioned nga president. I actually gidigamle and mutal extend ra announcement and met to give it increase the amount. Ling swadel encourage I get already ngaringil resources that come from the community. El mo sab el support I get sab el kuk makatmokla el girela prevention, ma rehab and treatment, ma reintegration into the community. Ako mga lobsode la sige del grants aga it's been posted. Maadas il mo omes. There can encourage the faith based community, mar aldabe la mar silbelao mar rubul belao tigal ngarabalu it takes the whole community, the whole society to address it. Of course, enforcement, the lack of enforcement or weak enforcement, amal going ilu attend, amal lobatel attention. Hindi kalgira the lobesra. There's no one answer, no one solution. It requires a comprehensive, holistic approach. Musubes aktim na mo omra ama atoy. O sisil time en apart ra direkal kimos pertega del grants el mo mrula education deral education el rural school in education lo Israel tel addiction ling addiction natil mlamado kada mos mer lo sigar tial klalo. So no matter what mal msisi enforcement msisi alla hindi gal ada omser los peringi en como siga alto ulel emoringi ya laksel support el ngara community el dati do sadra kam support trablay da kadam sadra support trablay magelesya ma ablu elagi detel na mo o mes kadana makaro kana mutat gingedel el wasi say no rangara prevention ma enforcement hindi sige del kada malmol milgedak kalge del om das wasi magada prevent rangal ke da mandia kalbol el repteringi helper tirigel amla mosmeringi el recover and get back into the community. Sige the reintegration part say ala the direct address ringi and kada center rangal del mora outside del mora malungil rehab center el lutel mel digal el muta ma osil environment and the morning mang Katido elege kita sel granta mana mutal extender gi the community increase the amount so akmal trigel ngarablu mal bolesang kumren mal masulang olbila a leadership el namutul ko take another really big step kuk sige the uktora enforcement President, ngal delegate kibon samlo masadra tokora rehab material batokal ngalge da de halsorin mo di nga hamlang usutri tewal personally terur tiramlong ya imortiramlong tararan dirar nur smart toktal wase kau komem karatyang halegim chekabet mam karang tiaw era bol bais minister helda oilo tiade al besel tokoy ma tewartira monday lesel labong tirgang adi across rahol wertir adel smel central 12 and 13 argil ang kaigidral al simerse enamo 21 argil 21 22 ediol diw etigang ara room mang tadiol diw olgerang clear matiga de halsab il rest of course they go through withdrawal mang
tamal mo depressed mo di hal sabirin nga ra alsel le olngit el soril tuwa da el mo kuk sabil to del mo rikle exercise and dit tabagi kalwaset tamol amis e deliget ra alul magadako ramalas melwase magarabo da kale gumda swing asab edel rukut makli ati maldi imol pasyol gear del mort atokora rehab rather than tilura mra tigaygid el smell adiak medang lia a minister health o tiga local mla misteri tiga mixed up pel ngara al siltiel imol behavioral health so tiga igid tewal ada o ay selwaseng kadamal mo depressed ta ngara al silseleng agi ngara withdrawal and we're in pain ede al sab amal makarang makumda seigid agire den mukamang ta osenge del lome seringileng dia ka tutre la di doru lalla al mele ta imath e ogore gid Plabo bagisel imol pelulo ase just say no to drugs and din diga hadakat maklia rehab el mal clo to talel el bol sa bairan ngalget el maral mo sa marial el monyu ying e maral sigi ang yeso mungora dim le so al segi share segi del experience nga kandi in so kal ngatia da historia di share wase ar other juvenile justice amle invite nga hal mo mga adu ra ar 6-7 el ngalga ya terung artir awal blal kick out tira school angara koror mangara pala high school el go tulu soro ulugat mang akamat tawrele la chief olgaril ma lieutenant Gibbons ma ubadey madolin leng tamaray raigal hang e odor al club say el malar tirgal minor e malar tir mora juvenile justice emrula kalir Di because sa budget wise certificates, di Monday ma Tuesday and sa release el program. Mangora di so kalm easy tialek mga dadu ertir ya baby personally ya baby tiramla soyi sa baigal o malam el marijuana of course sel dangar sel age katam already katam lamo suwa del peer pressure experience ay gayit el toram kitelgar. Makoradim le so kal share sa igit wase maybe ang gira den mutalo me sa igal ula school wase ngaraman di first offense etana kick out tira school yak mil nga dura special advisor Jenkins ang wasing mal di al el magaraleng di hal namo di hal minister education and di normally ang di hal el di klisi el principal e otabdi ang al gara school Mungora dim le so kal share sa igit lobangge me president me amatta really rar other juvenile justice. Msulang. Ali? Oh. Tilmutro ka diya. Mal diswa kalwase Miss Jennifer ay mal danglit tila idro malgoringi. Tialer ad tigalos pe al modi tax for instance a lack of space or limited space ra hospital. You know, that leads back to why in President Alilu will reorganize at the Ministry of Health and Human Services, mang nganya Bureau of Human Services. Egegi del mang walgora katamal mutel mo o focus ra egegi del ngasongosa hospital attention ring. So kaya the substance abuse, addiction treatment, mental health, that was the first step into more focus our resources sergi the attention and more ay. Dimla ndal sa kalmal mo ko makail sa ringi and ding nganya real already el gina omo ringi el mo address el ay the limitations and what we can do in the meantime. Lengar ada in the meantime already tanganya ospe angeso. Okay. Yeah. And then just to mention sele deadline kiblam extend ringi deadline na May 15. En sa Milmora ar adas Ilmora a Facebook page Obisra President and get more information. Ma Bureau of Domestic Affairs mang direct circulate ringi kuman misulang. سلا Jennifer كده عم دغلي الواسط تياكلول البانيف قام ارتيا دقيم اكسبرت قدو سبير اربك الاذن ملا
advice makakaroon sululda so me milita o sigir sel lugotrungil el real dog yungil masutirang alagat misel ukti moral das tegid el grant small grant mastrate al wasenganigel baby organizations out there that have some ideas waseng magral help pergid egida matmukra budget real meral merra October and we have to submit it in July so hopefully by that time naman egid rulda so it's other tabdil wase we have a plan Mariana said, that's what we're looking for. And we need that partnership. Presidente, di lungile dikmutel mal msaula misa sugiyamara mal serungul girilar ngagel belaul kagid mal personalim lo helpar tewang. I understand raigel challenges First Lady Misugiyamara at la facility ditel la alblal shaing nga president saludo del moto del mo help rehab atil aigidi mo help improve facilities may gero program los pe tel blal shaing nga president ada qadi so qad share shigidi sula Ketika mora tiang adi latest in a long line of policies ma lal dorul murayan makadi kini ka kwase jaka sela minister justice ku ksel kwase ngara ku pebira urior namrul statistically or any good news share kwase nuangra tele enforcement tablo belaw ma rehab I'm sure hindi kadil bad news na to ka ngalyan direct kanya we just had a major drug bust among kanya ka pebira ungil ay sa sel gina la enforcement tablo belaw Saula ang wakla so Ministry of Justice logi wa Bureau of Public Safety ma Office Attorney General plakatakla angal alel rato ko ra igal makital gal amakar agi enforce sa ula makitalgar, auspel, mautrulel, prosecute cases sa criminal court. Nga nga statistics no sabi del cielo ngela Office of President lo oti a sharp increase ra drug criminal cases investigated between April last year and April year nga sharp increase ra cases mla through officer gid transnational crime unit mla investigate transmit mo officer AGIL review mo file hindi nga increase ra drug case convictions nga sharp increase ra a number mla magalbus el mutawtra atora drugs el clone involvement tra aurere del gire la igay del makital galo bangela igay del working group el established el milisi cell enforcement component lo in partnership lo bangela igay del partner agencies seleng waigel blalo ko ya First Lady diakal CBLD law enforcement makadaudio lo bangel ospital lo lo bangel maas marubak ma schools ma iglesia marmelulan la tagi del el BS la el amendments el belsan ngil morel anga amal tarawngil example ra agidro gult makalaudio lo bangel marmelulan la ama rol tautal ra amar adil mar traditional leadership el malisi ay gagidul urered ngway se gadablo dio mesertel tay atora law enforcement measure raklisi el urered hindi ngway gagidul lalo ko ya First Lady sedi imol engel sabi edel measuring nga girel nga ringa abebira engel sel direct simultaneous aurerel maral makamama gidim nga ra atokor ututelala ma investigations ma prosecution agi direct la ang mas aljon atokora raising awareness magipart roadside campaign part agi dulol ko ya misungya malwase juvenile justice reaching out and more trigay the youths and minors at risk from families
diakal strong foundation at risk la tukura drugs and other criminal activities. Agi uriolo bantri both NGOs, faith-based organization, tral reach ay al different population. So, why say, baby ray gagi del result ray gagi del uriol autaw takaragri tara ko taklo el drug pass trigid mang kada asedi hindi nature gid lo meser sel el segid ako tel readily available el accessible el data al domes tokora agel criminal activities walubang events related el mura makitalgar mang kada bulol masadar say makada dire kal digaw klat kalwasay dire kal bol equal a focus el gid ma attention el gid el mura gid el baby area del mention First Lady misung yaman wasay dire kal gid el attention el gid el mura gid el baby components tokora addiction and treatment tokora education within the school system ma tokora umalisi la at gida example bilsaning el alsils ay gida baby na maklo discussion la alsil segid el working group el establish niya president el trial wasem garang adol dakta ay gid roguy lol tobra imol unified response ma kamsulang ngwakla habla bulis away gid el plan dunga presidenta ay malul tuy el direct altura reporting. So malbato raigal mutal te alo urang asulirar arbato al adal through their report, an anonymous report, and more various different people. Amla result ra convictions ra arbato al angal el ngarakaril mamla convicted. Magada sabi emel di ngarabli may omes what's going on around your neighborhood. Part resolution report. We will strive always to protect you. Remain anonymous mang akti orang asulem el gidel seguid el wasay the direct el baby that time ang moklo teme del el digid el melibas el gide focus yourself kantila toy makadabay waseme bo the part resolution al sugo mangaringi sab el smisi audio rabli la police el omesang please mo malokol me we're very open to it but sab el milisi ang urere del beklad makamsulang ngawakrat alo. Sula Minister. Sula nga regal betul regal. Only one. Last one. I was going to have one last question. And the follow-up is the question ng wakla Minister. Sabi will provide ay the statistics ng media as well. Net question ng Mr. asking earlier kung kula sa tiyala di moral adalo ra kabalmente di ngani gel talang tengil mo affect ra kung regular for example tel to ra sa DUI adal mude marara la may not necessarily be employee ra kabalmente ma a question actually ako ra Minister la Justice ngani nga tella al nguso kumiura at ko ra malisi at ko investigation regal el toko na makital gara. Of course, ang testing may other conditions. In addition to that, toko na search warrant whatnot. Adi ko atiso kala ulakas kay the statistics nga kat o may sel nga haklo ko court almost every day lo may say criminal cases filed dakal to me compared to previous years and dakal sal malbato. Mang so kalo may selo say ngarangal sa ngasiw el amang dakadasal may sabtokal cases of prosecuted and if prosecuted somehow in dakim west ngarang monguso kumir tala ngaring tala monguso kumir in actually increase the cases of domes. So lang we can certainly provide you with data to include ang makatmok plea agreement that you might not have seen. Ang the basis ra increase ra data. We'll provide you with that data. First of all, ang mals misi aurere rabla police in terms of sel tokol wasay ako tagdukot maklablit. Ako tagdukot maklides misi idem utob del mamot mo krabalu. So tial layer blal racer ngi tiala mo
o limutan mo higher accountability law enforcement that in itself continue el bullies mamar bullies held to a much higher accountability rate than we were before. Mong masabaman mo effective, maging mong sisi, aurera marabalu. So I think that's understood by everybody. Say, in order to be effective, you must also set the example. Maselgi moral ko gimol tawtot yalla kaya ka mathangel wasay a clean emruringi. So that in itself as misi aureram. Diwaigel blaldo nga Senator Nakamura. Allah ilmilgat mok la malisi mutal malisi penalties mang sabel el impact the cell rate repeat offenders you put away for a longer term you find a higher rate mang mo impact the cell recidivism el gidam dingel wasengong sindel el dosisul ada do mesertil involve by galtoy so a harsher sentence, a longer sentence, a harsher fine, will put you away longer. Mang impact ra security, ma safety level ra balu. Ma tiagi del to era component ra DUI, mandiri kal malisi ra ureram. Again, mnamo da kadito nga ratora alcohol, mnamo other types of substances sa sabedel el test ra sel the pull over akmunta ang alo o makalamlay. Matiagi del to era amo sabi edel el charge ra adel nga ringi ra sistema ringi test ringi and possession. I know nga ringi sa gidel ko ra concern el mulwasay mang adel one time el test ringi ang possession ng makalbusel gila la possession. Alla adir ka boltat sa discretion ra horta ala kalwid e church Nakamura. So a horta adir nga ringi discretion el omes ringi a case by case el wasay ngang one time user at hanggang na mo patokal positive makada charge ringira a possession ng mo ilsimra. So sa gidel discretion ra court a cloud to telel tialla adir ka support ringi gida dalo marang ra court wasay ngome sa gel in circumstances ra case by case all top ra a ruling ringi. So comprehensively and then of course tial to ra amo sabiel nga niya atora forfeited funds, fines, elmo kuno sir self-rehab side. I could be greedy and I could be selfish. I was say, ndiyak bolway gal previous years el ngiro ko di mira law enforcement. It's been proven kula sa ndakal sa LD law enforcement. Ngilan nga nga rehab ma treatment ro bangel. Mada share at tero daw the minister oilo. So comprehensively ang malisi aureram alboring daw dal mura rehab. Lego the 313 men dia kalutel mo kami tayo crime. So Allah is a very big step like Senator Nakamura said hindi kal fix sa rokul toy but it's a big step towards progressive change that we need to address it el tora drugs. So kudo mo taw taringi omes huk mo mrula bebirala dia kadito ngay karokul mo imolla leng direkal mo maring nadol taw trengi amsulang. President, if I may, Maria, ngora diswa the logger is pigel was a kom ngartel era blumi, of course arangalela blur belaw. Ngara gora igel sa mulo aisel blamong at mokrabli mi blumi el gel tiagi del tokora darax el tialbila katamtingel was a maldigid and more government employees yak matengel emlarming sulwasing mal ngosong sa arranger raigal blue because of positive drug test ma our staff raigal state government mang if you can share msulang oy kami kumura blo karang rarto akama waigel bol ko yung song star rangers mam mar adal betikar bakra bluma makukunot mageruli abul Bull el dasro sing musabedel kuro usfertial traditional betikar aklisira syuga e umula balura mesois mamotong kada taita kada bengel waseto ta mase koram daringi abulura kamamra house of delegates samle statul dasro sing au era podolisi ay gidella malu bawre del motoba e bakata katklia blit Mamra House am la ruliat drug tester delegates rogui mar staff rogui
mga ringa ko kumlo pasatibra gigi mang of course ala lang kasi nga ringa second chance la mang lori ringa dimle makasara ko mang lori kal sam lori kadar tira ulior magimle release tira because of this drug test. So I get kita give him riru wera pedong mo konti ay gid. وقت قادم لسوق الشراء ويل أيش بره مديك شيل وسال last week منوسي غال متر تريال أدرا customs and border protection رامريجل كده مدينة immigration أما customs رامريجل لديم نامو إيمو تريال سبل ساتريرا almost 10 years ago تمه موريا program ارتيلون غسيوريد on multiple fronts. One, سلمان الأولى قدام الارتيرا مقرا help ريدرا أو كايقال سبلا خلال outsider مي. تواسي سيل database رام ريجر تريجا يدل known criminals ما روي أبول تمو set up را database ربيلاو الموسيد الhelp ريدر processor passenger. مرويرا ناس أدرا سكوجين سيد الملام ده سنجا problem قدين عرسه دقة دون سيرا سكوجين. اللي هون كل problem را Minister of Justice أجيل أوردي منهم سكتة. تيجا سير لما قمت قدو نعم سير تيجا بايسول overwhelm ربيلا لو سيديم سندر هذا الموت تيجا سيل دي disposable. دبون بول غلبوسة بول من غيره نعرا I get regular approach سيد الستوب متى سيل دودانليا وابلورا نيوزيلاند مابلورا أمريكا they share information so they can control us misoism. So we will be the second country al la Pacific and more American on this effort. We know lo say part of the criminals involved by case Palau I'm not saying and if we had that information system it would help us and prevent. And they're going to help to our Interpol. So that system that they're going to give us this year we had to pay for Interpol. The border check system it integrates Interpol. So the Center advisor may help the cell system, but also help the overall processing, making things more efficient and more friendly. More okay, Kita may process the time. 100% check sometimes, and our customers don't feel comfortable. So we have to be creative. We're going to change a system of X-ray. We're going to X-ray airport before the X-ray. These are things that we're trying to work through. Try to help process them. Kada tirigan maral tira problem. Ada target tira tigal rest of the melding na belwada o tiga bol filo se kita diamos tiga dim kit other rogo. Dimna soal share se higi dem se ser part rangi so amrigel me help pergidel upgrade ra customs and border protection argid. Ha. Another question? Anda kam lagi ako kasi nga international partners argid kam lagi ni mention ni tim lo selen kanya iwablul wa Singapore magal malungila surveillance til men dirang dia testrir hindi tidim magul gel kwasen dia ka outside help lo ka help pergidel mamlisi ay ayidle o si sibela makitulga magagidle ko yam I think you sort of answered it by Okay. Vice President. So the hotel teal mo sign teal proclamation number 26-426 tiang close to drill time lang kita men sa bekerrak en gira del roldang se merenga suler focus ra nursery elal May 6 el mo 12 it's Palau National Nurses Week. Sel wal dair gider al rak o segada milisira ar nursery mang nsi loba aungil lomgreu el mora artira al sur vertir mang sokan hotel teal sa Vice President mo sesel girel tial proclamation. Kebetulan Presidente
Kami adra media omo meseng aringia purple ribbon ang arabilek. Tiang symbolize sel wigra our nurs. So sa gidel baldali president tial proclamation al bol saying ringire al tutaw. Tiay git sel ngia proclamation al wabol declare sa gidel ngia May 6 el al sils. Al tal Sunday bol mo tra May 12 bal ngia mo National Nurses Week Rabelur Belau. Kamiwa ngil madengel was set tirgal nurse Rabelur Belau tirgaya kotal klol. Tirgaya kotal klol health al group para healthcare workers Rabelur Belau. Kamiwa madengel was set yal tirgaya bakpon ratoy raw grul Rabelur Belau. Tangarnya artok tang amar pek padengirar healthcare workers. Di tirgaya the nurse tirgel tira bakpon at yalur reor grul Rabelur Belau. So tirgel mlamora guru tirgal nur sa tirgal gidi aspenda gotel klol temir loban tirgel tira mosmer al ubetos pe guru al selablur belau klol ngeso service along at mokringil mora adrablur belau rogwi especially el time president manna expanda aureor el gidi la toera nursing rablur belau aygal batok el badengel arakta la mesois brablur belau tirgai the nurse tirgai di amring lore ol gire laige aigal expanded the services el mora ratoira urior raurul aigal home health maigal community health centers ma of course tirgal ngar al sela hospital matial klo aging population er give el dimrael moklo malmut el bebil aigal programs el niamrael aigai gidi aklo ngi along at mokol tirgal nurse al sela blur belau Mangklol service ala provider ngi besel tamlot magi mergoy recommend del mera president mangagita president el magongay ruli tagi del week el ngia mo nurses week rabelur belau esel ngia wal theme tagi del gokla motor gokal sil segi del blaldalia president el wasing empowered nurses save lives care in action humility in heart se mladulia presidente akti gukti oidel merngak awa se adolisi rar nurse engol sobalak langar se mangbalgulak mo ngiredal lo mastrira ungilte al raurior ar nurse rablur belau emlisi irtir o si siwil time gradegal create ungil pathways career pathways el mortir e direglo si ungil benefit el morar toera nurses rablur belau Seigid el dongot mok la igigid, e bolungil la igigid el gukte al morar nurse rablur belau, e gadaw marang al wasya serklisi raurior, el dongot mok ringil morar ar belau, los pe ato raurul, al mut el momsisi. E tirgang asurb la adra tirgang nurse asurb, lo ega urerir, e direglo sisi ul time, e tirgang aringi sel toil lobang al wasya ta tourior los pe a heart tire magmok la igalur le gidaw ngil madangi diak dil bekla ata sa el mosois bratoera nursing rabulur belau mablul af girel ngarngi sel commitment tergau ngarngi sel caring side tergau e gaw sa emel ngarte gid profession man sawad ng utiyagil te al le mergo mal mut di imrenga sule la president el bangarti al proclamation al bol saing ngarngi e mo declare tiyagid el wig lo mo rel al sil sel nya mo wig ra nurses rabulur belau e direk lo otia omreng al saur gid global appreciation ar adrablur belau ra urerir longat mok ringi ra bekal sil se gid presidente kamal masulam Surya Vice President sel lo idele malat tigaya tria also blaklangar mengira del organizer se merenga sulir ma lo ise ngultuira tise el president ablur belau e gadamo oldang se otiak klol romungul omrengal saul morar bek el nursera ergid relal tal sande digumra la sende galgira el dia al tal sande ngira el bek el sils doruring mogi utiagi del tise edran ara utamela la rablur belau مسير لولد سويد المساب عقل تغورا غرور على سلا بلور بلاو يمليسي إرين يجدا موضوع ترغ كلي الآل ماي 6 المو 12
2026 National Nurses Week. الوايسي جد كده ملسيرا نورس ملسيرا الصو لقنار ترجع أمرال مرور تلولول أمرال مون غرارن دير كمان مرينا سولير هذا صور مقطع تنا ترتيب ما دي لوني له بوكساين أنا make sure ما شاسين رابع يصير مغير كساين 6th day okay. Luego de por ahí el last la omrenga el Saul ahí que hale di bok recognize el tigre la ngaya tugo bet sultan jo bir tire la alsils se la bora tigre el mashor yedra be kertis mun yedra recognize sertir mo tru le gadam mora BPS omrenga sule la Jan Gabriel happy birthday diregal mora Segal Masang. Segal Masang. Gadire Mulus. Oh, Gangian Ngar Australia. Oh. Lame. Yes. Happy birthday and welcome home. Leita France. Gangara Ministry of Health. Gangara Wanaigal Community Health Clinic Sergit. Gangara MHHS. Komtil Masayos. Gangara Bureau of Health Service Administration and dirang ngara MHHS. Diragal ngara Officer President ngara Violet Fernando nga order tel officer gidara Officer President. Madiragal none other than Special Advisor Jenkins. Damirang asulele happy birthday. 40. mal tugo betsulo ungil tuta happy birthday le gorga Pastor Sandario. Te mal ungil sil. Magada mal mereng asuli raigel service ertir. Al sila government mai kra government la bekal sil el tira masyur gidar other belo. Ruera bo closer tel press conference dik tut mereng asuli other olbi nemno silang artiang. Kung alle speaker Senator Nakamura. Bogum tera a familia argamsik surangal webs bogum tera dalagara dira inglay matial al trungal gramam qabli lam rogui bogotia clolo ombreng al saulo al mora amal mletmol clolo tela abel tigreng omul ما بتوغل نلونغو المنودارس الجيري لقلار انقال نامو ديبوس الرقم 6 سوران الويبس سينيور سيل توتارا ماي 4 يدمال ديميليسرا توتارا 5 دوري مومول تيال بروغرام امران ملي كلابوغل سيلس يدميلسا سيلا سيلس مومور تيال لومراين دي عمرنا سيل قتل عريرتي أرم مامي سيل يجي مرارة قال بك البلو يجي مستري هذا الدورة كل عرايل الغرة دي ملول دارس ركلولو مول المورن غرو بخ ما يجون مول of course يجي ملورا بلونور بيث ما الملسا diragar gur madiragal adri ibugol marbotogol migar el admar mas marubagal mlara purara el makmal mrenga sulir ersel lulu otie korsa kama am logora sire mayimal filo asegi partner bed mom sulangar Jennifer sel te alu mlome liwa krablu of course agi mra gela shagi momrege be top dra post mom lana ga school ora kulara سيرا دكروسرا عديد المرحل سيرا بلو رايراي يقدا ديملا عديد رايراي أو كيورني تلقيت ميرو إيمي ملوت مورا ستوان ماجي ملابس التريال من الغرستوال ديري غملة دور رمضان ستوار أوريور
diri man mereng asulir mnom le korastora ira el mestria ngal gaston al diri el overseas el klol knitereng ma selu rungulir gire ngar rubak emil mol mal el mengalakra el sela blur ngat kip mestria ngat kip el diri el mlarse el mol morama el sela amdala klai ngarang rusar ngarse olngas el meram dala ira state el lo mesertigel diri el leptokol ngarse rubak marmas ma gobernador maradal el tira uklo da singa rubak egim el molma el mengalakra blun igual o mesa first lady igual maradri igual mla kulara el uk welgame da singa rubak e mira el morngarad y mestiran a school speaker mal mrenga asulir mla kulara el mol morngar along magi direk al ministry tiang ka school narangar along el welgame ringi mel masum ringi agi mel seragi return mateliut el ngarap kulara la atiang ka school ngar along mga school ngar sel tamen la ruepta ul mal mrenga sulir sel tira mle welgame mel masum ringi mil mol me tirigal kadam le rakia pitol mgadru le program rakia pitol tob de ara ukadra ministry of agriculture ma fisheries amle dora kulara el rasimizu emel masuma of course imul mera goksai mara nalgan skura ibobanga uktilo del memeta emel masuma soal dinguti alte ale mal mrenga sulira atirier rogul tira amral el uka lo tisel klol bertigere ngartir el medora kulara atirier sokan utialte ale amral mo urenga sulir trigel el tira arbekla adel minut mokla yal gagros el program kadumura gilashia makmrenga sulir da gilashia sabadon el service mal mrenga sulela a gobernador mara rubulang along ra aigel el uka mletigingir mo sumertir sera gibora abara mangalang akmengera se uang amal mneswalo mo ngam arsak ma lulu girele mlo da sebelen watrigib el sarel mlo da el mendi akmengera se kadangarang lulu girele emelat kering di gobernador ma rubugula mangalang amlarse el sumusmi of course mingadra dura ngaram lui amin ngaralong kadam el mol mer capital men sogal ngutial te ale mal meranga sulela olbira glulaw president ta senate marugul senator speaker rugul delegates rubugul belam ra umra sing malmle kadam lo ngalak lara te time speaker di president senata de rona se de kan temel ngarubak de kan mara time kadut makla angil toy makmal mrenga sulir se klolo dang asmo mungul al mlari kita adiregal sogal diwai so se gim lara lengalak rai mrenga sulir adra arful diregal le ona light dore diregal mel musuma semua ko pesa bibilo kom diregal maklat kana kandi akmal diregal mrenga sulir adrangat pang arang imis ma gobernador ma leitor legislature ngatpang ra program luk milgat mokra blur ngatpang di mlakal dira ngatpang amnani aparte tirser program ra ira emlei mat diregal lodersia urungulir tir maradra ngatpang ma adiregal rungulir adar orior long singa ruba kataman mrenga asulir sa igel lurungul ra igel sel mlek langarangi diregal mrenga asulir adar ngarar gobernador tabdi sel proclamation ari ka tiamal mlek mangal el program
nepto kara dem lesorin mo dado ini mlo de time di kadamil mol ma yang matingal sir kadala laul talula amle edel sigang e pastor mga kaset yang asel stop masih edel المرال مول أولغول دي أفتر adu يدرال مول أولغول ديم لاول مغدا هذا مرال أولغاس يا مرينا سولار بوليس لول منجدرا و أنغر ألوم الميل الموضرير أولغول مرينا سولار أنغر قابلاي ما أنغر قاستون التيرا من يدريل المرا أبيبولا قلباي النيسيا عملو وكنتروك راسين مو مذاكرين marbek ladal you know kada milnga raul yang arsel mlamo milgol sera finally bodo or tengar tial kahol mlamo milgol di ayura dimle suspect raseng among lakla time mlam katmok lalait dimlari aul mlari atento kada milmol mal rogi laureret makbrenga sular bolis dimle dore mga raul and gave the 21-gun salute. Diri kami nga sular soldar amrigel. Altira amlarse of course etamlo oreli seluk honor seringil girela circle soldari lengal ruba kamle medic ra US Army. Kada mrenga sulir trigel honor guard ra soldado mlemta diri kami Klumu mair e odar sa bandera mereka sudah la gobernador ngaralong notar sa bandera el moradalak adira inglay gobernador ngatpang adira kal notar sa bandera ablur amregel notar sa bandera of course ablur belan notar sa bandera gumral wase aklangar ngarubaga Comral o lotis el gotel ngar bablo mul o avanza el mori diral pastor garubaga gumral waseng sel klaumrani na Dios sea amle oltlele sea amle ngia gaidini raklangaring makmal mrenga sulela of course a program ra iglesia digel litakra este choir masera giborang along asel selele declarar masra ngarolong evangelical church msisi klolo dang samang akmrenga sulela igal litak lingi amskida asel uloklat kalmada kadam dang lo ase ngari ogi silsil silgida se del mut mot magarrogo agumra lo asetial el kamil dilala rakamsik amral mle ol hotela tolo odang sama Arsel klangar ang garuba. Niya, of course, mlem na sing mlem adra buhay, mle adra aulsaso, mle ungil adam. Di gumbrar sel kotak klo mle ungil msiungil a Dios, ese are lim ungil msiungil a buhay. Ngaria atara targit el quiera ay crela ablur belam nga ulo aisra al dadalo aseng mlem katakatang mnesogal madodura tamam mnesogal mrenga sulen ngase mak agulu sigra te al mrenga sulele emlonia tele kala mle tal opera ay crel bela al melding yak mesangi rubak makmal miran mo masang el mourenga sulen Amle tingin la damagal morir sel tema de lo se ole diga morir azule curen azule la Dios naga di tomor a Dios leña mirul el mirul aurel el Torah americano said do not thank me give thanks to God I'm merely an instrument of God doing his work agumra lo hace sel ul luotela beltigereng el mlara arbek la other belam amrania ol hotel beltigereng rigid el mora sel beltigereng ra Dios el merigid sea gumral wasen clol los isakla
umral wase adama malo umral wase arogul kla ngarab lula da klokla rubakal Dios gidang artial dim siwen gire del mawil mitigai ge masyo rarbek la adang arbitar gid mang mral dim le edongu rubakal Dios el masyo rar adar belau marbek la adar tir ngi amloni atelel mutak lang artir magimral tingutial teal emral di mut mrenga suliu roguer adar belau marbek la adar igal agros el blur tira uldar samal betogal kluma logia babier logia a social media logia a messenger emlergid ngawakla sogal mutial teal mal diragan mrenga asulela timrigid media lumral waseng partnership lo ergamiu lo mugela gela sia sabado matial EPFM ma PNCC emlo sedel lula awil program mar aradal especially tigeluk no degal si inmei ngare klabdur belau amlo sil tirogoya amlotmak ikadam lo dong si celebrate rak lang aruba mangmra lakti kumtera trungal ka ramam ay modo si aktol omreng al saul yang dama kablol mo kasi kidro ko ya adi family in fact serang aramo kasi ngakaulak no bira iklel belat tigal adar bera ro di adak ngakamal umrar seguida kita mral di family ngakatay ngesew mral di mreng sudu adios or makal tanga tarar bek adar belau mabalo adar ablu belau manek se press conference